Çınarcık Barajı, Bursa'nın Orhaneli ilçesinde yer alan önemli bir su kaynağıdır. Doğal güzelliklerle çevrili bu baraj, bölgedeki sulama ihtiyacını karşılamak için hayati bir rol oynamaktadır. Aynı zamanda su sporları ve doğa yürüyüşleri için de ideal bir alan sunar. Çınarcık Barajı, hem doğal yaşamın korunmasına katkıda bulunur hem de çevresindeki yeşil alanlar sayesinde huzurlu bir atmosfer sağlar. Burası, hem bölge sakinleri hem de doğa tutkunları için keyifli bir kaçış noktasıdır.